Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Pon wuku Pahang, tanggal 31 Mei, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, ring sajeroning Pesta Kesenian Bali kaping 47 warsane mangkin, Kabupaten Klungkung sampun sayaga malarapan makudang-kudang pidabdabnyane, indike inucap kawedarang olih Bupati Klungkung I Made Satria. Warsane mangkin Klungkung nyarengin malih parikrama Pesta Kesenian Bali sane ngunggahang patitih jagat kerti. Makudang-kudang pamidabdab sampun kamargiang antuk nyuguhang kesenian khas Kabupaten Klungkung. Malarapan gegiras mahotama, makasami bagas sane tedun masikian antuk ngicenin sesolahan pinih becik. Tios punika, indik anggarannyane taler sampun kasiagayang olih Kabupaten Klungkung. Indike inucap kawedarang olih Bupati Klungkung I Made Satria. Dane taler ngwewehin indik penampen ngenenin rencana pamargin PKB sane pacang kalaksanayang ring wewidangan Klungkung. Menyambut Pesta Kesenian Bali yang diadakan tanggal 21 Juni ya, 21 Juni yang akan datang, Kabupaten Klungkung pada dasarnya sudah menyiapkan segalanya untuk perwakilan kami juga yang akan ikut sebagai peserta dalam PKB tersebut. Jadi, sudah jauh-jauh hari kita memang persiapkan dan kebetulan ya titiang mengajak bersama Pak Kadis Kebudayaan yang memang merancang itu semua. Pembangunan kawasan pusat kebudayaan Bali yang ada di eks Galian C Kabupaten Klungkung itu adalah pesta, apa namanya, penyelenggaraan kawasan untuk dalam skala yang besar dan skala internasional. Bukan berarti yang ada di yang sekarang di Denpasar itu akan dihentikan, tidak. Tapi pementasan ataupun penyelenggaraan pesta kesenian dalam skala menengah ke bawah akan tetap diadakan di sana. Tetapi untuk skala nasional, skala besar, dan internasional akan diadakan di sini. Jadi tetap berjalan semuanya. Seperti itu. Jadi kawasan pusat kebudayaan Bali yang akan dibangun di Kabupaten Klungkung ini adalah merupakan itu nanti pusat peradaban Bali yang ada di sana. Kauningin taler seka Balaganjur Cenik Mangan Kikis pacang ngangganin Kabupaten Klungkung ring Pesta Kesenian Bali kaping 47. Juliana, Bali TV. Indik dresta siat sampian. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kelok tah kadura negara, sami saantukan taksu. Senja malu, yen sujatine adan iluhe, terus terang beli. Beli, ngangsa pangadi, tresnan Bali nganti mati. Rikala peteng lan dingin, kabute di Beli keras, sing mungkin ada istilah sane agahi metuna. Jawing mani, kurang adine mati, itu Bali kalpaganya. Lalu, sane wénten. Telepon nadi, sing bilang wai. Gaé semangat mekuli. Kota Paris, edot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, Pura Samuan Tiga, Desa Adat Bedulu nglaksanayang mesiat sampian sane kamiletin antuk 500 diri parekan miwah permas sane matetujon nyuciang buana agung tur sadagingnyane. Asapuniki kahanan siat sampian ring Pura Samuan Tiga Gianyar. Panyatusan krama saling masiat nganggen sampian. Nanging kawentenan inucap nenten ja pikobet duaning dresta siat sampian. Magenah ring Pura Kahyangan Jagat Samuan Tiga, dresta inucap kamargiang nyabran warsa apisan, tigang rahina wusan puncak odalan Pura Samuan Tiga, Desa Adat Bedulu. Kadulurin antuk dasan krama istri ngigel sinambi ngiterin wewidangan pura ping 11 kalanturang antuk masiat sampian. Wayan Sunantara, Wakil Bendesa Pura Samuan Tiga maosang, masiat sampian maartos masiat nganggen sampian, sarana upacaranyane kabaos dangsil. Pamiletnyane taler kauningin pangayah khusus risampun nglintangin upacara khusus. Siat sampian berarti siat adalah perang, sampian berarti senjata yang dipergunakan. Siat sampian berarti pada barang tentu sampian itu adalah sebuah nanti ada simbolis yang ada di atas dangsil. Jadinya apa? Sampian itu sebuah pemikiran, itu sebuah senjata pemikiran. Jadi siat sampian itu apa yang perlu kita siati dengan pemikiran dan kebijaksanaan kita. Ya, itu sudah barang tentu setelah, kenapa dilakukan 3 hari setelah karya? Jadinya itu merupakan bentuk puji syukur terhadap kita karena kita sudah mampu memerangi hal-hal yang bersifat negatif, hal-hal yang ada yang kita berpikir yang tidak baik, berbuat yang tidak baik dalam rangka untuk ngayah saat Ida Betara sendiri. Asapunika taler Gerrit Kamp, silih tunggil pamilet saking Amerika Serikat, kadaut antuk ngamiletin siat sampian nyabran warsa daweg dados pangayah ring Pura Samuan Tiga duk 1990. Sudah sejak kapan mamarekan? 90. Terus setiap tahun ikut? Tios masiat sampian taler kaedin antuk ngamargiang maplengkungan, inggih punika tari tombak olih nem diri pangayah parekan sane matetujon nyuciang buana agung tur buana alit. Siat sampian pinaka edan karya padudusan alit Pura Kahyangan Jagat Samuan Tiga sane kasineb ring tanggal 28 Mei 2025. Riasa, Bali TV. Pamiarsa, tradisi ngusaba bukakak Desa Giri Emas, Kecamatan Sawan Buleleng, kamargiang nyabran rahina purnama sasih kedasa. Tradisi kabuatang tur sampun ngranjing dados warisan budaya tak benda WBTB Kabupaten Buleleng. Tradisi bukakak nyinahang kabiuhan utawi kasukertan Desa Giri Emas sane kapralambangin paksi Garuda malakar ambu madaging pucuk bang. Ngusaba bukakak wantah matetujon ngaturang rasa parama suksma utawi angayu bagia majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa ring sajeroning kasukertan utawi kabiuhan tanah miwah asil pertanian sane biuh. Bukakak taler nyinahang pakilitan pantaraning Siwa, Wisnu, miwah Sambu, malarapan sarana bawi sane kaguling atenga ring dresta bukakak inucap. Bawi inucap selanturnyane wantah lebeng ring sisi tundune kemanten raris sane lianan kantun matah. Dadosnyane bawi inucap madue tiga warni, inggih punika barak, petak, miwah ireng. Bangkit lagi. Oke, semangat. Mantap. Nenten wantah wentuk sane unik, bukakak wantah prasida kapunut olih krama sane sampun duur, sane kantun nyama daa kadadosang munut sarad alit. Krama sane sampun marabian nganggen busana putih barak, sane kantun daa utawi durung marabian nganggen busana putih kuning. Yasri Yuli, Bali TV. Indik tradisi embed-embedan, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggén pengalihan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, seisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Kalau beli nyebut omah, semoga tusing ada halangan. Sayang, sayang, suba. Woi, bom, tim, bom, tim, bom, tim, bom, tim, bom. Kembang Bali ring rahina Selasa lan Suradite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, ring sajeroning nyinggihang bisama Resi Empu Bantas saha suennyane ngembasang putusan ring sajeroning ngicenin wastan genah anyar sane wau kawangun olih Pratisentana Empu Geni Jaya ring rahina ngembag geni, krama Desa Adat Semate Abianbase Mengwi Badung mawali ngamargiang tradisi embed-embedan nganggen sarana bun kalot. Asapuniki wentuk bun kalot taneman sane kaanggen sarana ring tradisi mbed-mbedan sane mentik ring setra Desa Adat Semate. Tradisi mbed-mbedan pinih kapertama kamargiang duk warsa Saka 1396, inggih punika ritatkala pamlaspasan wangunan Pura Kahyangan Tiga Desa Adat Semate. Munggah ring Raja Purana, mbed-mbedan wantah pinaka dresta ring sajeroning nyinggihang bisama Resi Empu Bantas. Parum antuk ngembasang wastan genah suci anyar sane wau kawangun mamargi sue pisan tur saling kedeng. Antuk pamuputnyane Resi Empu Bantas tedun langsung antuk mapaica wastan wangunan inucap. Mawinan ring wewidangan inucap akeh mentik taru kayu putih, sane ngawinang pura inucap kawastanin Pura Putih Semate. Raris, Semate maartos sahidup semati, nyihnayang pasikian pratisentana Empu Geni Jaya. Empu Resi Bantas taler mijilang bisama, inggih punika ritatkala pangrauh sasih kedasa, tanggal pisan utawi ring rahina ngembak geni, tradisi mbed-mbedan mangdane kamargiang. Dresta inucap kadulurin antuk ngaturang sembah pangubaktian sinarengan, ngaturang upakara daksina suci ring Pura Puseh Pura Desa Adat Semate. Suang-suang kakak ngaturang tipat bantal pinaka pralambang purusa miwah pradana. Selanturnyane kaaturang sesolahan Rejang Giri Putri olih Pakis Desa Adat Semate. Wau kalaksanayang tradisi mbed-mbedan ring ajeng Pura Desa Puseh Désa Adat Semate. Kadulurin antuk pamilet 22 diri kapah dados kalih grup. Antuk suang-suang grup wénten 11 diri pamilet. Sia diri madué amongan ngedeng bon kalot, kalih diri madué amongan ngicik bangkiang lawan. Uniknyané, salami pamarginnyané, sapasira kadadosang antuk ngamiletin inggih krama lingsir, truna utawi alit-alit. Nénten wénten adiah majeng jayanti, punika taler nénten wénten hukuman majeng sané kasor. Sané kautamayang inggih punika pasikian tur rasa bagia. Risampun mbed-mbedan kalanturang antuk nunas prasadam utawi surudan tipat bantal, kapuput antuk nunas pangampura pantaraning kramané antuk nangiang rasa manyama ring pangrauh warsa anyar. Tim Liputan Bali TV. Indik pasiraman pusaka batu Pura Dalem Solo, orti punika jagi katur malih ajebos. Kota Paris, dot ngibur tu sing ngelah pipis. Sing ja malu, nyén sujatiné adan Iluhé, terus terang beli. Beli nang sapangadi, tresnan beli nganti mati. Malam peteng lan dingin, kabut di Beli keras, sing duwé nada istilah, saling hargai matuna. Pamiarsa, sawatara diri krama rauh ring genah pasiraman pusaka batu piramida ring Pura Dalem Solo, Désa Sedang, Badung. Tetujonnyané antuk nyombya sakancan mala tur ngwangun kahanan sané imbang pantaraning buana agung sareng buana alit. Anutin kapurwannyané, pusaka batu piramida kapanggih ring wewidangan Pura Dalem Solo, Désa Sedang, titah saking Kraton Solo, ring sajeroning nampénin kahanan sosial Bali sané kantun ngarepin pikobet duk riin. Batu piramida kapercaya sida nyombya sakancan mala sané mamargi ritatkala punika. Panglingsir Pura Dalem Solo I Gusti Ngurah Ketut Sarga maosang, mersihang pusaka batu piramida nyabran rahina purnamaning kedasa. Tirta saking genah inucap kaicén majeng krama antuk nyombya sakancan mala tur ngwangun kahanan sané imbang pantaraning buana agung miwah buana alit. Adalah pengurus itu pusik lagi, beliau harus disiram atau dilisahkan istilahnya, disiram tiap purnamaning kedasa. Dan airnya itu, tirta, yang disebut dengan tirta, itu dibagikan kepada masyarakat untuk menetralisir masyarakat dengan alam kita itu supaya harmonis gitu. Lianan punika, kerabat Keraton Solo, RA Diah Ismoyo Damayanti maosang, pusaka batu piramida kapanggih duk warsa 1992, rauh saking payogan saking Sinuhun PB 12 Keraton Solo. Kalau batunya di tahun 1992, beliau bermeditasi, kemudian mendapatkan wahyu untuk menarik batu tersebut yang dulunya kecil. Kemudian dari tahun-tahun bertambah, bertambah menjadi besar dan diserahkan kepada Pura Dalem Solo, nggih, Pak Klian, untuk menjadi salah satu pusaka di tempat ini. Oh, berarti penemuan batu itu di daerah mana nih, Pak Gede? Di candi ya, mungkin, Pak. Di sekitar pura. Pinaka tetamian pingit ring pamargin pasiraman pusaka suci batu piramida ring Pura Dalem Solo, tios pangupaya antuk nglestariang dresta sane katami saking leluhur, nanging taler kadadosang jalaran manggih kahanan imbang pantaraning buana agung miwah buana alit. Krama taler kaaptiang setata ngraksa kahanan imbang inucap tur nincapang pasemetonan sareng Kraton Solo sane pinaka pahan kapuruan miwah jati diri budaya Nusantara. Tim Liputan Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.